Wat wie it hjoed in prachtige dei. Flink wat sinne, ek noch wolris even wat bewolking, mar dan is it drûch en is it folle nofliker as de ôfrûne dagen. En der stie ek net folle wyn en dus fielt it allegear wat waarmer oan. Mar de kjeld komt wol, want de loft dy is blau, helder blau en dat betsjut in kâlde boppeloft. Jûn en fannacht frij helder waar, noch wolris in bytsje bewolking, kâns op mist en in temperatuer om en by de 2 of de 3 graden hinne. Op de eilânnen leit dy temperatuer noch wat heger, 7 of 8 graden. En de wyn út it súdeasten wei en dy is swak of matich. Ja, en dan menear, kâns op mist, mar ek autoruten skrabjen, want we hawwe de kommende nacht op de measte plakken froast oan de grûn, miskien wol swiere grûnfroast. En dan sette we troch nei moarn oerdei. De sinne der folop by, in prachtige dei, skitterend waar en ja, de temperatueren sa om en by de 13 graden hinne. Mar it sil allegear wat skraler oanfiele en dat komt omdat de wyn wat sterker wurdt, matich oant frij krêftich út east oant súdeast wei. Yn de nacht in temperatuer om en by de 0 graden hinne, fierder op de provinsje swiere grûnfroast en wer kâns op in mistbank. En dan it earste hjerstfakânsjewykein. No, de earste 3 dagen fan de hjerstfakânsje. Se sjogge der prima út. Sneon en snein folop sinne mei 13 graden oerdei. En yn de nachten, no, miskien noch yn de nacht fan sneon op snein, froast oan de grûn. Mar dan rinne dy temperatueren toch wol wat op. En moandei is it sa'n 14 graden en dan hawwe we it ek noch altyd oer drûch waar. Allinnich komt der wol mear bewolking foar. No, ik sei it al, de earste 3 dagen fan de hjerstfakânsje sjogge der prima út. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.